Feliz anochi, bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean, edicion number 155. Mi ke gradici bo pa bo sintonia, mi ke gradici tur hende pa semper ta pendiente di e topiconan cu nos ta trata durante e talkshow aki. Manera cu bo por a ripara desde principio di e programa, 2 aña pasa, nos ta conversa cu hopi persona cu ta forma parti di Aruba su industrianan cultural y creativo. Sin embargo, hopi biaha tambe nos a topa toca topiconan cu no necesariamente kisas tin di haber cu creative industries. Si bo a haya mi invitacion a traves di WhatsApp, y claro, si bo ta mirando caption di video aki cu ta live riba Facebook, nos ta live tambe riba YouTube, dus si bo ta desea di switch pa YouTube, bo por bay subscribe na mi page, Edjean, Edjean, E-D-J-E-A-N 297, riba YouTube, subscribe, pa asina bo por wak. Agradeciendo tur esnan, manera semper mi ta bisa na nos casa di cuido cu ta percura pa sea manda mi mensahe of ta pidi nan famia pa manda mi mensahe cu semper nan ta pendiente, na tur esnan den Dr. Horacio Oduber Hospital cu ta manda mi message, danki pa esaki, mandando e miho energia, e miho vibe nan pa boso, pronto recuperacion, y mi ta spera cu esnan cu ta mirando na Canal 23 tambe por disfruta di e topico di awe. Si bo ta mirando na Canal 23, esaki mensen cu bo ta mirando un grabacion di un programa cu a tuma lugar live for di W Manor dia 26 di juni, aña 2023. So, hopi biaha Canal 23 ta ripiti e grabacion aki. Pero awor cu si, nos ta live. Bo por a mira cu awe, nos ta pone enfoke un biaha mas riba un topico cu no ta prome biaha, ta pone enfoke riba dje aki na Aruba, pero cu sin embargo, un grupo grandi den comunidad sea a acepta e hecho cu nos tabata tin esaki den historia y un otro grupo grandi no ta ni consciente of no ke acepta cu esaki ta parti di historia. E persona cu ta conversa cu mi awe ta un persona cu no a zuig fo'i su duim. El a haci hopi investigacion y cu hopi fuente y datos importante, datonan veridico. El a publica hopi publicacion pa pone mas luz riba un parti casi lubida di nos historia aki na Aruba. Y un topico cu ami personalmente ta hopi interesante, mirando cu desde aña pasa, cu a cuminsa pone enfoke riba of den Reino Hulandes, tocante e historia di esclavitud y abolicion di esclavitud den Reino Hulandes, dia 1 di juli proximo, nos ta recorda cu 160 aña pasa a aboli esclavitud na Aruba y a cuminsa cu un proceso di emancipacion, pero awe nos ta para cu un biaha mas e topico aki pa nos conversa tocante esaki, paso di berdad mi ta sinti cu ta un topico sumamente interesante, m'a conta den un of dos programa cu nos ta bezig ta experiencia den otro tipo di produccion nan, entrevista nan cu ta wordo asina, cu ami ta lagami hopi perplexed, shocked cu cierto informacion, pero den mi caso mi ta hopi mente habri pa procesa esaki sobre ami ta den un continuo busqueda di kico ta mi identidad, kico ta mi historia, kico ta mi historia. Anto mi kier nos tur mester para mente habri pa esaki, pa por comprende miho kico tur a sosode den pasado, kico ta sosodiendo den actualidad y kico nos por haci miho pa futuro. Anto, bisando tur esey, mi invitado di awe, cu ya desde november nos a cuminsa conversa, el a biaha, ami tatin otro programa, anto nos a keda bisa otro, nos tin cu bay haci un dia, nos tin cu bay haci un dia, anto awe ta esey cu mi. Anto mi ta mas contento mes cu e. Pero awe nos no ta djis bay papia di e topico, mi kier pa bo ser conoci un tiki mas cu ne, un nivel un tiki mas personal, y great cu nos den setting di cas. Nos amigo Luc Alofs. Con ta, Luc? Bon bini. Ta ta bon. Por fin bo t'ey. Si, danki pa e invitacion. Por fin bo a yega. Si, por fin. Mi gusta cu bo a echt tuma e invitacion cu bo ta biniendo un cas, bo a tuma super na serio, bo bin super casual. I love that. Esey mes. Y si mas laat bo ke pone bo pia riba mesa, bo mag. Bien importante. Pero contento di wak bo, contento di wak cu semper bo ta bezig. Contento di sa cu mi dilanti mi tin un persona cu a investiga asina hopi. Y den mi percepcion, abo basicamente tabata e persona cu den decada 90 a cuminsa expone nos isla na e findings di bo investigacion. Pero prome cu nos bay pa esey. Yeah, p'esey mes. Na esnan cu kisas no conoce bo bon of no conoce bo personal. Kico ta e miho manera cu Luc Alofs por introduci su mes na esnan cu ta mirando? In a nutshell, Luc. In a Paso mi sa cu ta nutshell. Hopi cos ba. Si. Nee, what you see is what you get. That's very down to earth. Yeah, that is, mi ta purba di ta mi mes. Mi ta, claro, mi ta Hulandes di origen, pero I'm Aruban by choice. Mi pareha ta di Kòrsou. Nos tin un yu nasi i bibando na Aruba. Nos a bin Aruba aña 85, un tempu masha interesante, spannend, tempu ku lago a sera. Status Aparte tabata na kaminda. Eigenlijk Aruba tabata den un fase di un crisis, manera casi nunca. Anto net e tempo ei nos a bin pa haci nos investigacion como antropologo. Anto esei tabata e tempo cu a base di e investigacion ei nos a publica nos primer buki cu tabata yama, cu ta yama Ken ta Rubiano. Anto eigenlijk e tempo ei m'a bin Aruba, m'a ser reconoci cu hendenan. E tempo ei mi ta spera ainda hendenan konosí manera Ito Tromp. Bo konosé Ito Claro, Tromp? Ey, sí. ta ken no ta konosé Ito Tromp? Hendenan asina mi ta mira mi kolega, amiga, ay Dios, ay Dios, juffrouw Maybelline, Maybelline, Maybelline Arends. Hendenan asina nos a ser konosí. Eigenlijk no, mi a kai m'a enamorá ku na Aruba. Anto mi tabata sinti mi mes gewoon na kas i nos a disidí, oké, ban bin Aruba, ban wak si Aruba ta nos futuro. I esei ta mas ku 30 aña pasá. Sí, 38 aña pasá. Esei ta, esei ta mi Dus bo tin historia 38 kortiku. aña na Aruba. Perfecto, sí, Awor, su. bo, bo, ami e konosé bo komo un Sí. investigadó, bo Sí. publika buki, Sí. bo ta un antropólogo kultural. Ja. Pero bo a nase na Hulanda, duidelijk, Correcto, bo a sí, sí, menshoná ja, awor ei. ja. Kon mi por imaginá infansia di Luc Alofs? Bo tabata semper hopi interesá den geschiedenis? Òf bo ambishonnan tabata diferente? Ja, mi ta, mi ta yu di mi tata. Di mi difunto tata, e tambe tabata meneer di skol, m'a duna les na ipa 20 aña, m'a duna, mi ta dunando les na universidat awo. Anto semper e e e relashon entre enseñansa, investigashon, ya, i tog un un tiki hopi amor pa e e lugarnan unda bo ta biba. Want e kombinashon di Aruba, enseñansa, investigashon, publikashon, esei ta ken mi ta, mi ta kere. Dus desde chikito? Sí, desde chikito, sí. Ja, ja, so esei tabata pregunta, sí. Ja, ja. Pero danki na Aruba mi por a desaroyá e parti di mi, e kombinashon di amor pa pa Aruba, amor pa enseñansa, amor pa skirbimentu, amor pa investigashon. Eigenlijk danki na Aruba mi a Ya, descubrí mi mes. Mi por a desaroyá mi mes. Di unda e interes pa bin Aruba a nase? Eigenlijk, eigenlijk mi no tabata interesá den Aruba at all. Leontien, mi pareha, mi ta spera cu e no ta scucha awo. Pero yo ta bay tende E lo otro scucha manera. eventualmente. Anto, Leontien ta di Corsou, e ta makamba di Corsou. Anto ora nos mester a gradua como studiante di antropologia, Ami kier a bai Kòrsou, pasobra mi tabata, mi a bai Kòrsou un bia na aña 83, anto despues mi kier a hasi mi investigashon final na Kòrsou. Mi kier a komprondé e situashon di tur e misanan, iglesianan ku mi komo hende katóliko mi no tabata konosé. Pero Leontine a bisa, no, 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 pero komo antropólogo mi no ta bai gradua riba mi mesun backyard, mi ke bai Zuid-Amerika. Anto nos a disidí di, oke, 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 bo ta dos hende ku mester yega na di un akuerdo. Anto e akuerdo tabata ta pa nos bai Aruba pa kuater luna. Anto esei ta tres, 38 aña pasá. 38 aña despues, That's, that's anto the you're still story. here. Bo a menshoná, ora bo ta papia di Leontine, bo a menshoná Makamba di Kòrsou? Sí, sí, sí. El, el, e tambe a nase na Hulanda, pero el a biba na Kòrsou di, desde su di dos aña. Promé nos kontinuá ku e kombersashon, bo a usa e palabra makamba. Sí, ya. Deseo rei pa abo ku a nase na Hulanda, e palabra no ta denigrante. Pa mi no. Pa Ok. mi no, no. Bo sa ku aña No. pasá No, no, kombersando hende por ku. usa, us'é, pero bo por tambe por usa e palabra rubiano na un manera mohos tambe. Korekto. No ta ta net kon bo ta usa e palabra ta esei ta lokual e ta nifiká. Bo konosé Roy Colastica di Kòrsou? Claro, claro. Aña pasá E nos su stem tabata. ta mas abou ku esun di bo Sí, ainda. ta bèrdat. Aña pasá ku nos tabata na Kòrsou, nos tabata Sí. kedando serka dje, dus Sí, den su ta leuk. apartment, Sí, sí, anto sí, ja. hopi kombersashonnan Sí, interesante. ja, ja. Anto den un dje kombersashonnan ei nos a para keto na e Sí, palabra ja. aki, anto. E ta bisa mi ku eigenlijk e palabra na Zuid-Afrika tabata kier men vriend hopi tempo pasá. Oh, bon idea. Oké, bon. Anto mi a haya interesante ku el a despues kisas haya un konotashon pa algun hende negativo. Pero mi a haya pekuliar ku bo a us'é, dus mi ta pensa, oké, no ta tur hende ku a nase na Hulanda ta sinti ku ora ku nos usa e palabra kier men ku. Nee, segun mi e un di e dianan aki via e programa di Komishon Konsientisashon di Sklabitut probablemente nos ta bay papia over di esei, tin un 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 dokumentario rond di e persona di Ramon Todd André. Anto Ramon ta un di e hendenan ku ta a bringa pa nos papiamento pero tambe pa komprondé nos papiamento, e origen di nos papiamento. Anto segun si mi ta bon informá tin diferente teorianan over di e palabra makamba. But I don't care. Ok. I don't care. Interesante Ora, ora ta pa sa. gewoon palabra. Ban usa e palabra na un manera neutral i bo Yeah. por bisa kos lief, kos mahos via mesun palabra toch. Kiko ta, kiko ta laga bo sinti hopi pashoná den bida? Kiko ta ègt trigger bo pa bo sinti hopi? People. I'm a people's person. Ok. Sí. Ora mi ta para dilanti di un klas, I'm happy. Ora mi ta komuniká ku e studiantenan di kualke edat, I'm happy. Djis purba di yega di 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 splika un kos, mine di skol mi ta, esei ta e kos ku mi haya di mi tata, mi ruman hòmber, mi ruman muhé, mi tatarawel, bla bla bla. Pero ora bo por splika un kos, bo por teach un skill, pero tambe e kontakto personal, e ta gewoon e ta enrikesá mi bida kada dia. Kiko den bo den bo kresementu na Hulanda, ku bo formashon na Hulanda, Kiko ta un di e kosnan ku ainda ta presente den bo bibá na Aruba? Mi por imaginá ku kisas yegando e islanan e tabata un pa bo un kambio hopi grandi òf no? Bo sa, mi no ta bin di Randstad, mi ta bin di Wageningen, ku ta un pueblo dertig, veertig duizend mensen, anto ta mas chikito ku Aruba. Anto un di e Overeenkomstennan entre Aruba i Wageningen ta ku hopi hende ta konosé hopi hende. Anto, esei ta un di aspektonan ku mi ta gusta di Aruba i di bes en kuanto ku mi ta odia di Aruba, ku nos tur ta konosé otro. E tin su aspektonan bon i negativo, pero esei ta laga ami sinti mi mes na kas. Ora mi ta kana na Hula siman pasá mi tabata na Hulanda pa trabou. Anto ora mi ta kana rond na na Utrecht station centraal of Amsterdam, holo mi konosé niun hende. Oeh, esei ta straño. Bo a kustumbrá tòg wel ku e. Ja, gewoon, gewoon, ja, ja. Oké. Awor e bo menshoná di boso promé publikashon akinan, dus entre abo ku Leontien ku ta Ken ta Rubiano. Ja, korekto. Kiko, kiko a inspirá boso pa bai, pa bai publiká un tipo di buki asina? Ja, eigenlijk. Eigenlijk esei tabata un ordu. Oh. Den sentido ku ora nos a disidí, no, kuater luna di Aruba, no, esei mi kaba di splika. Anto intenshon tabata ta, nos ya bo mester di un pregunta, no, pa bo investigá. Anto Status Aparte tabata na kaminda, Lago lo a sera, e e kosnan ei. Anto nos a bisa, oke, ban ban investigá dikon arubianonan ke haña nan Status Aparte di Antias. Anto nos a kuminsá investigá, nos a haña kontaktonan via Ito Tromp, Felix Barduye, hende ègt super bon. Anto, pero kada bes nos a haña mesun reakshon, Nee, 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 bo mester investigá no dikon nos ke status aparte, pero ta ken ta ta kiko e tapa ta Arubiano, ken ta Arubiano. Anto ora bo ta haña mesun kontesta, ya, na dado momento ya bo tin ku switch, no? Pasobra nos no ta hasi investigashon pa siensia, nos ta hasi investigashon pa duna bèk. Anto eigenlijk durante e e seis luna, kuater, sinku, seis luna ku nos a keda Aruba e tempu ei, eigenlijk ya durante e investigashon nos a kambia e topiko i eigenlijk ta tin un titulo so ku tabata komi in aanmerking pa e buki, ta ken ta Arubiano, pasobra niun hende tabata sa. Anto awor bo ta bai pregunta mi ta ken e ta. Promé ku mi puntra bo ken e ta. Sí, ya, ya, mi tin ku, mi tin ku pura ku e pregunta ei. Den e investigashon aki. Sí, ya, ya. Tin, tin hayasgonan. Sí. Den e búskeda. Sí, sí. Ku a sorprendé esun ku ta bisa ku e ta Rubiano? Ya, pa mi sí. Ok. Kiko nan ta? Pa mi si. Ku ta Arubiano e ta un pregunta ku hopi nifikashon. Anto e lokual bo ke men ku e pregunta ku e pregunta aki ta varia, e ta varia di sirkunstansianan. Ora abo ta topa un hende na Hulanda ku ta di Aruba bo ta sinti bo mes mas Rubiano. E ta e ta algu di e situashon, algu di e konteksto. Ora un storia ku nos a kaba di tende e tempu ei kaba ora tin dos Rubianonan den henter Merika nan ta bai haña otro. Semper e Arubianonan ta ta cluster. Nan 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 ta bai. Anto anto e ta depende di e situashon. Tambe via di politiek. Politiek mi no ta gusta politiek. E ta algu ku nos mester na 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 Aruba pero e tin su aspektonan bon i e tin su aspektonan menos bon, di bes en kuando mahos. Anto ora bo ta kontra di un partido, bo ta kontra partido, kontra Aruba, bo no ta Arubiano. Esei a sosodé mi hopi. Anto esei tambe ta dependé di e situashon. Otro banda ta, esei ta un aspekto. Otro aspekto ta kon abo ta konsiderá bo mes i kon hende ta wak abo. Pa mi esei ta e pregunta fundamental, si hendenan ku ta Rubiano òf ku no ta Rubiano sigui un otro hende tin e korashi, tin e, ja, e korashi pa bisa mi ta Rubiano. In my case, I'm Aruban by choice. No dor ku mi a nase na akinan, pero mi a eskogi pa ta Rubiano, pa di biba na Aruba, dediká mi bida, mi karera na Na Aruba, I'm Aruban. Y niun hende por kita esey for di mi. Dus basically e no por ta, e no mester ta solamente ora bo ta naci kinan, sino ora bo dicidi tambe cu bo ta, cu bo ta, bo ta, den, den bo caso you're Aruban by choice. Claro, ok, laga nos propone cu tur hende cu no a naci na Aruba sera nan no ta participa den e programa awo mes. Sí. Okay, Te kere hopi di nan lo, lo, ah, lo bira mitad of menos. Nee, pasobra eigenlijk no tin un, un, un karakteristika na spesífiko. Tin elementonan ku ta hasi e mas fásil pa wòrdu rekonosí dor di e komunidat i akseptá bo komo Arubiano, manera. Esei mi kier a bai puntra bo, pasobra no per se ken pa bo ta rubiando Luc, pero kiko ta e elementonan ku bo ta wòrdu rekonosí mas fásil pa Sí, elementonan segun ami ku ta kontribuí na bo akseptashon dor di otro hende di abo komo rubiano ta, punto number uno ta e idioma. Papiamento ta number uno. That is the key marker of our identity. Papiamento. Ja, papiamento zij, zij ta expresion di mas fundamental di nos identidad, via pa diferente motibo. Historico, tur bo pensamientonan ta bai via di idioma, con bo ta wak e comunidad, con bo ta wak bida, con bo ta duna nificacion na bo bida. Ora ta bai via di un idioma, esei ta defini ta ken bo ta. Anto idioma ta e completamente fundamental pa bo identidad, pero tambe e ta un expresion di solidaridad cu y identificacion cu e comunidad. Otro cos ta gewoon paga belasting. Masha simpel, masha simpel. Core core na bon kant di caminda pa bo sa con pa participa den comunidad, con pa yuda otro. Cierto cosnan masha simpel basicamente. Con pa funciona den nos comunidad. Papiamento ta ta uno. Amor patria ta algo otro. Pa mi e no ta necesario pa bo sa tur e palabranan di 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 himno. Pero pa bo tin respet pa e himno, ok. Mi ta kere cu esey si ta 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 yuda promove bo aceptacion como Rubiano. Bo sa dikon mi ta hasiendo e pregunta? Pasobra na 2003, 20 aña pasá, mi a lansa un kansion, mi a kant'é den un festival. I mi mester hopi honesto, awe mi no ke skucha e kansion ei mas. Hopi hende ta gust'é, pero mi mi ta, i ku ku tur rèspèt pa e kompositor ku ainda ta na bida, mi ta hopi inkómodo ora mi skucha e letranan ei bèk. Despues di a experiencia asina hopi cultura bibando kinan, asina hopi diferente tipo di hende bibando na Aruba, anto mi ta sinti cu cantando algo asina mi a exclui un grupo grandi di hende. Kiko tabata ta? Dikon bo no ta gusta e mas? Un Arubiano su curason ta yena cu emocion ora e mira su bandera, e scucha su himno, un Arubiano ta papia papiamento. Ja, ja, ja. Un E ta bira Arubiano manera su un himno ta checklist, no? graba. Si, You're in or si, you're out. si. Anto Si, mi ja, a esei mi no ta esei, gusta tampoco. mi a esei, Si, ja. no. No. Nee, eigenlijk Not het healthy at all. Nee. It's okay, Paso mi don't ta be promove, ashamed. at least, Nos tur at ta least, desoleá. mi ta honesto erover, pero Esei mes. no, mi, No, mi a pero sinti. esei durante e tempo, ku eigenlijk e buki Ken ta Rubiano no ta bai over di e pregunta ta ken ta Rubiano. Eigenlijk e ta bai over di e pregunta kon tur e diferente gruponan ku a establesí nan mes na Aruba tempo di Lago, kon nan a bira un komunidat òf no. Anto esei ke men ku nos a investigá e komunidat multikultural. Korekto. Anto den e komunidat multikultural desendientenan di òf hendenan ku a bin biba na Aruba di Boneiru òf di Sint Maarten òf di Jamaica or whatever, nan ta bin ku nan kontribushon. Anto kultura no ta un esensia. Kultura ta manera un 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 tossed salad ku hopi ingrediente. Anto e tossed salad ta mihó ku tur e ingredientenan los. Anto niun hende tin of e ta manera un schatkist, un un bahul. Anto e bahul tin yen kultura den dje, pero e bahul ta di nos tur. E no ta di minister president, e no ta di Go Cultura, e no ta di Luc Alofs, e no ta di etcetera etcetera, e bahul ta di nos mes. Door cu nos por tur por contribui na nos tur por yena e e bahul. Esaki ta algo yori cu bo lo por aplica si acaso bo a haci estudio aki na cualkier pais, mi por imagina. Dus bijvoorbeeld si bo a bay Hulanda haci investigacion y puntra Ken ta makamba. Claro, claro. Probablemente Sí, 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 sí. e ta Oh, yes. hincando Oh, den yeah. meun contexto Oh, ei ja, ku. ja. Un, un, mi ke sa na aña 2009, Reina, no, e tabata Reina kaba sí, no, mi no ta sigur. Maxima a bisa, De Nederlander bestaat niet. I e kier a men e mesun kos, nos tur ta diferente. Pero nos ta kompartí e bahul di nos rikesa ekonómiko, kultural, demokratiko, etc. Esei tabata su bon intenshon komo migrante. El a haña yen krítika. Minister President Rutte mester a reakshoná riba dje, pasobra tur lokual Rei ku Reina ta bisa ta kai bou di su responsabilidat. Anto nos mester a polish'é, polish'é, polish'é pasobra e hende ta keda kere ku Tin un esensia kultural den un nashon. Anto eigenlijk Maxima a ekspresá esei. Anto mi ta ful di akuerdo ku Maxima i mi ta sigur ku Mark Rutte tambe ta di akuerdo kuné, pero politikamente e tabata moeilijk. Moeilijk. Anto un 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 big mistake, un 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 ta ta Amerika, the melting pot, den kua bo ta tur tur kos ta melt i bo ta haya un identidat. Pero Amerika tin kantidat di identidat. Anto e melting pot, e komparashon ei, no ta adekuá, mihó usa e tossed salad. Tossed salad. E tossed salad. Tapestry of colors. Awor Luc, Tambe, tambe. den bo investigashon pa e promé publikashon aki, Mi ta basta sigur yori tambe ku bo a touch sierto findings di ku e e formashon di identidat di di nation building Korekto. Si, nation building tabata e titulo, korekto, si. Bo a haya sa mas mi ta imagina di e historia di sklabitut riba e isla. Esei a bin despues. Prome ku nos yega einan, pasobra bo ta tin un publikashon tambe despues. E publikashon aki, Ken ta Rubiano? Kon el a wòrdu risibí den komunidat? Bo sa e pret ta ku un di e komplimentnan di mas grandi ku nos a haña ku e tabata e buki di mas hortá di e Biblioteka Nashonal. Oh! Di mas hortá? Ok. What else do you want? What else do you want? Un otro compliment na Hulanda cu nos a haya cu nos a yega na na e front page of de boekenbijlage di de Volkskrant, den cua e e e un profesor basta famoso e tempo ey a splica cu e buki tabata bon pasobra ta bon structura y nos no ta tin mester di hopi palabranan cientifico pa splica nos nos mensahe. Mi ta hoop, ya, ke tu bai. Claro, semper tin hende cu no ta gusta mi trabou, mi ta acostumbra cu esey y mi tambe ta un hende, anto ciencia nunca ta objectief, objectief. Tur hende tin su punto di bista. El a worde usa hopi na Colegio Arubano, na ipa, anto buki worde lesa hopi. Anto ja, e preta ku nos via di esei, m'a usa e palabra pa di bin a kaba awenochi, pero dor di e buki ei nos por duna e storia bek. Anto m'a duna les na studiantenan na IPA ku a tende e storia di nan tata of di nan wela of welo. Tur ku nos a entrevistá nan i generashon despues nos nan ta haña mesun buki of e buki ei den klas. Anto esei ta algo ku ja, wat wat wil je nog meer komo investigadó? Despues di 38 aña bibando na Aruba, si bo ta haya oportunidad na 2023 di añadi algo na e na e publicacion aki, kico ta e elemento mas importante cu bo lo pone extra den e publicacion aki? Wow. Nos a publica e buki como scriptie na aña 88. Despues nos a publica e buki oficial na aña 90. A bin un di dos versie na aña 2001, si mi no ta equivoca. E tempo ei nos nos a agrega e fase di inmigracion via di expansion di di turismo na Aruba. E lo ta interesante pa duna pa skibi un update Mirando bek i wak kon kos a desoreá desde e último 20 aña. Pero e ta mi choice pa no hasié. Laga e un siguiente generashon hasi esei. Nos no tabata e promé, no? Promé ku nos ta tin tres antropólogonan ku a hasi un investigashon similar. Vooral e buki di Vera Green, Migrants in Aruba, tabata un buki ku a inspirá nos, ku a yuda nos. Anto eigenlijk mi no ke ta e siguiente Luc Alofs. Mester bin un otro Otro antropólogo persona, ku ok. ku ta tuma over esei. Ok. Despues di esaki tabata ta e próksimo publikashon Slavernij zonder plantage of tabata tin unu? Ik denk, mi sa, ik denk het. Ja, ja, varios otro. Ja. Di unda, di unda boso interes, of di unda bo interes pa bai publica? Pasobra den buki di King Trubiano mi ta hende, mi ta, mi ta, mi ta duna mi posicion explicitamente. Ami ta skirbi pa duna informacion bek pa comunidad. Mi, mi tarea, mi, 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 mi opdracht cu mi a pone mi mes, cu mi a duna mi mes ta bestaansverheldering. Purba yuda hende komprondé nan mesun situashon kultural, soshal, históriko. Kon, dikon bo ta ta ken bo ta, for di unda bo ta bin, pa bo mes disidí na unda bo ke bai. Un komparashon chikito, You need roots to grow, so know your roots. In Aruba we have a house that we need to live in, and the house that we have is a very diverse house. Pero hubentud must have wings to fly. En na dado momento nan tin tur hende mester disidí na unda bo ke fly. What, what is your route to your future? Anto mi ke kontribuí na esei, pero semper for di bista di esnan ku no ta na manda. Mi kier a komprondé, of via, via pa ehempel di King Trubiano, mi kier a komprondé dikon e hendenan di, ban bisa Santa Cruz, ku nunka ta tin e poder polítiko te ku Betico a unifiká nan, mi kier a komprondé dikon nan tabata support Betico ku su ideanan. Nos kier a komprondé dikon e hendenan ku tabata biba na San Nicolas, in, in, in the village, entre otro, dikon nan ta wak nan komunidat. Pero semper for di e bista di e komunidat mes. No via di siensia, no via di elite, pero gewoon nos tin ke kuminsá via, nos ta kuminsá ku hende. Awor e pregunta, dikon e buki di sklabitut? Mi tabata interesá den den e storia via via di mi tata. Anto na dado momento m'a realisá ku na Aruba nos tin Ta tin un gap enorme cu semper nos ta papia di over di Arubianonan pero ta tin un gap enorme si nos a lubida un di cada cinco Arubianonan door di no reconoce sclavitud como aspecto di nos bida. Anto mi intencion, mi inspiracion, claro semper mi tabata ta interesá den sklabitut pasobra e ta algu un krimen kontra humanidat, anto that makes me mad. Anto eigenlijk mi tabata interesá ta ken e hendenan ei tawata ta. Nan no tabata katibo, nan tabata rubiano. I nos ta wak nan komo katibo, hende di ménos balor, whatever. No, mi a mi a konsider mi ke pone lus riba e parti ei di nos historia. Anto pa mi el a kuminsá gewoon ku. 480 hende ku a haña nan libertat 160 aña pasá. El a kuminsá gewoon einan. Mi kier a komprendé nan. Wak kiko mi por a find out tokante nan. Ora ku Very bo, simple. ora ku bo kuminsá buska Sí. in, informashon Sí. di esaki, Sí. pasobra bo ta menshoná algo hopi interesante ku pa mi mes el a bira hopi mas duidelijk e aña aki, dus personalmente, ku ta un pregunta ku hopi bia mi tabata hasi mi mes, dikon den mi kaso lantando na skol mi no tabata wòrdu eksponí na kiko ta mi historia, kiko ta mi historia, siendo ku mi ta sinti mi orguyoso di ta di ta biba riba e isla, etcetera. Anto ku a krese e pregunta den mi mente, esaki tabata algo ku a konsientemente òf inkonsientemente, kisas ta un pregunta masha difísil pa kontestá, konsiente òf inkonsientemente disidí ku ta kasi veeg e, delete for di nos historia. Anto eri di biaha mi ke puntra, ora ku bo a kuminsá buska informashon aki, bo a haya resistensia? Bo a haya fácil yega na informashonnan? Nee, esei ta un par di pregunta dentro di uno. But it's okay. Eigenlijk como antropólogo mi kier a kuminsá ku oral history. Anto mi a kuminsá puntra hende, pero mi a haya gewoon un silensio grandi. Hendenan no tabata sa, no kier a kompartí òf I don't know, mi no mi no sa. And I do not judge, I do not judge, I do not judge. Pero mi ta persistiente sí, no? Anto esei a forsá mi di bai archivo i durante e añanan di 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 antropólogo mi a bira historiadó tambe. Mi tin mi PhD no den antropologia, pero komo historiadó. Sin hay ni un les di historia, aparentemente esei ta posibel, I don't know. Anto na dat momento mi a cuminsa haci mi investigacion den archivonan, via di UNOCA by the way, cu tabata paga e investigacion e tempo ey. Anto mi a haya mas y mas informacion, y mas, ora bo ta haya informacion, bo ke haya mas, no, e ta bira manera un. Bo ta bira mas kaweta, mas kaweta, mas kaweta, te na dado momento mi no por haña mas informashon via di archivonan. Aunke nunka bo ta kla, ora mi a publiká e buki, ja, ja, dat was wel een bommetje. Mi por imaginá. Sí, e tabata un bommetje. Pasobra dikon mi no sa, bo puntra mi kiko ta identidat, anto mi a kontestá e pregunta ei tin hopi nifikashon. Bo identidat tambe ta un relashon. I am me, I am a male person because my wife is a female person. I am white and I am I'm a Rubiano Hulandes, do ku abo ta Rubiano Rubiano. Anto identidat semper ta un relashon. Aruba no tabata rekonosé sklabitut, entre otro pasobra sklabitut esei ta algu di Kòrsou, i hende di koló, hende di koló preto, etsetera, etsetera. Hulanda ta e pais europeo, anto rubianonan, oke, nos ta indjan, nos ta indjan. Anto e e problema di akseptashon ta hopi biaha ku no ku bo no ke akseptá, Pero cu manera e ta un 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 valse noot in een liedje, e no ta cuadra, e e ta bin como shock. Anto esey pa cierto famianan, personanan a bin como un shock. Un ehemplo, masha leuk, mi no ta ben menciona nomber of fam, ma topa cu un hende cu tambe ta descendiente di un famia descendiente di catibo. Anto, e lo yuda mi den un proyecto. Anto Batendo, bo sa? Nee, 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 nos no ta katibo, nos no ta desendiente di katibo, nos ta Italiaanse adel. Hasta el a bin ku un wapen, un eskudo italiano di su famia. Koe ridikulo, ora kada famia tin un eskudo na Italia. Anto, e ta tin problema di akseptá. Un generashon despues, un di so, holo, kiko e palabra ta na papiamento? De dochter van zijn zus. Sobrina. Sobrina, sobrina. Su sobrina a tende, hey, anto nos ta desendiente di katibo? Cool! Wow! Cool! Anto asina ki bo ta wak ku generashon pa generashon tin un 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 diferente idea di un diferente asosiashonnan, nifikashon di ta desendiente di katibo. Otro aspecto, anto e tin di haci cu con nos ta wak nos mes. Anto ora bo tin cu cambia e manera bo ta wak bo mes, e por crea resistencia. Otro cos importante, esey ta duidelijk toch? Si? Si no bisa mi, no? Otro aspecto ta simplemente berguensa. Berguensa. Den region Caribense nos conoce e palabra drecha rasa daña rasa. Correcto. Anto na Aruba nos catibonan, esclavonan no tabata biba manera esclavonan na e tur e islanan Surinam, Jamaica etc. Cu tabata con e sistema di plantacion di suco etc. Katoen. Tabaco. Anto nos catibonan tabata biba un bida completamente diferente, e escala di nos tipo di sclavitud tabata diferente, tabata mas, ja, kleinschalig. Y toch nos tabata conoce e sistema di drecha rasa daña rasa. De, de, den hopi di nos famianan nos conoce e palabranan ainda. Anto despues cu e catibonan a haya libertad, nan tabata proud ora nan a haya un color mas cla. Anto eigenlijk via di e sistema y ideologia y ideanan di drecha rasa daña rasa, nos nos a pusha na banda. Y bo bo por lesa esai masha cla den e buki di Laura Wernet Paskel. Laura Wernet Paskel tabata descendiente di dos banda, di Wernet y Paskel. No ta tabes ku i e mes no a splika, e no e mes no a konta esei. Want el a papia over di e topiko, pero no ku e tabata desendiente. Awor den den ful e e dinamika aki di ya bo ta menshoná bèrgwensa, bo no ta sinti ku pa hopi di nos, ku mi ta inkluí mi mes aden, E den mi caso hayando hayando sa danki na Boy Antoine cu ta mi famia, mi haya sa dos siman pasa cu mi ta descendiente di un catibo na Boneiro, so mi tata ta di Boneiro. Pero se dus Anto Antoine tabata catibo di Anthony, pero ta tin ambtenaarnan Hulandes cu tambe tabatin catibo van Semeleer. E no tin di haber tambe ku hopi di nos no a haya esaki komo parti di nos formashon di identidat. Ya, esei ta e problema, pero e tambe ta e solushon. Ok. Masha simpel. Nos tin un sistema edukativo kolonial, postkolonial, kon bo ke yam'é. Anto ainda nos sistema di edukashon no ta komplet, no ta sufisiente arubanisá. Den ultimo Desde despues di Status Aparte semper nos tabata bezig ku inovashon den enseñansa, Prepep, sha, EPI, EPB, ipa, tur ta proyektonan di inovashon, pero den e kontenido di e material ku nos ta haya na skol Ainda falta hopi informacion over di nos mesun historia, cultura, etc. Anto y nan ta bay bek na e pregunta cu mi a haci, bo ta kere cu e ta hopi consciente haci of inconsciente? No, et, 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 bo sa e tempo, tempo añanan 2000, 2002, 2006, tempo cu cu sha y ciclo base a cuminsa, mi tabata den un grupo di desaroyo di di material educativo na na Directie Onderwijs, afdeling Curriculumontwikkeling. Anto nos mes a desaroya un metodo pa Algemene Sociale Wetenschappen, ASW. Anto den e metodo ta tin varios capitulo over di e topico. Pero na dado momento, via di e resistencia den e veld educativo, hopi scolnan a pone e e innovacion na banda y nan a cuminsa usa bukinan Hulandes bek. Cu tambe a aporta na e falta di conocemento di bo historia. Pesey mes, pesey mes. Y esey ta echt, ja, mi mi ta comprende di un banda, pero it's a missed opportunity. Nos tin cu bringa pa nos mesun sistema y contenido educativo na Aruba. Bayendo bek na e publicacion Slaven zonder plantage, bo a menciona cu el a cay como un bommetje. Pa cierto famia, si. Con chikito of con grandi e bommetje aki tabata? Depende di e famia. Paso mi no a wak publicacion, pero mi a scucha di varios hende cu te hasta den prensa a caba cu bo, basicamente. Ja, ja. Bo sa kada bes Paso ta no ta hasi tabata doló. tin, no tabata tin esclavitud na Aruba. Pero Ja. kon bo a sinti e tempo ei, Luc? Ja. Ehm, e, e no ta ha, e, e no ta leuk. E no ta haya leuk di haya critica personal. di haya critica profesional cu no ta oprecht, cu no ta honesto. Den e e pa cu e e topico di sclavitud, na dado momento bo no por nenga mas, bo no por nenga mas. Esaki ta un buki, esaki ta un bote di awa, esaki ta un bril, anto esei tambe ta parti di nos historia. Anto mi ta purba di, mi ta logra pa un gran parti di acepta cu tin resistencia, pero na dado momento e ora e atakenan ta bira personal ta haci mi gewoon un dolor, pero ok, we have to learn to live with that. Pero toch ja, bo sa mi mi no ta e unico hende, no, den ami ta wak mi mes no como individuo, pero durante mi añanan na na ipa, Tempo mi a educa of nos a educa genera dos generacion di di meneer y juffrouw di school, mi sa con nos nos a contribui. Anto e e critica ta bon, critica sem no semper ta bon, ta bon, tanten e ta honesto y constructivo, pero toch locual nos si a logra como como ipa na universidad, toch mi ta mas proud y mas mas optimista Ku mi ta laga mi mes desviá via e krítika ku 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 a la largo no ta kontribuí. Ok. Den dékada nobenta, e krítika ku bo a haya tabata basá riba solamente bo publikashon òf ya e tempu ei kaba nan a link bo apariensia europeo ku e publikashon aki? Tur hende na Aruba ta vulnerabel. Tur hende Tin seka tur hende bo pa haya un punto di kritika ku no ta valido pero ku por bai kontra di bo anyhow. Si bo tin un barba, si bo tin no tin un barba of je een brillejood bent of there is always something wrong about you if they want to find something wrong about you. Den mi kaso e ta duidelijk, I'm male, I'm white, I'm middle class from origin. I've had the luck that I've had wonderful parents and brothers and sisters. Anto si hende ke usa esei kontra di mi, oké. Di bes en kuando e ta laga mi reflehá si mi punto di bista, mi standpunt, e punto di salida ku mi tin, ta una ku ta Si ami mester reflehá over di for di unda mi ta bin i de unda mi ta i na unda mi ke bai, e tan ten mi por ta honesto ku mi mes, mi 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 konsiensia, I know that I'm okay and there is a lot of people that I work with ku ta duna mi feedback. I ora tin hende ku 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 ta kritiká mi pa motibunan ku no ta honesto, okay, then let them do it. Pero den, biniendo bek na bo pregunta, claro, den mi caso e ta mi aparencia, mi color y for di unda mi ta bin. Si e no tabata ta esey, E lo tabata algo otro. E lo tabata algo otro, door cu mi ta gay of di un partido, dit of dat of zus of zo. So whatever, there's always something wrong if you wanna say something wrong about a person. So whatever it is, dan tin cu bo ta keda cu bo mes. Eri mi lo no ni bai mas laat over na e pregunta ku mi tabata tin pa pa e kritikanan ku bo ta haña den aña aki bo a kontest'é kaba. Pero basikamente ami ta e hopi jammer ku un hende manera bo ku ta hinka asina hopi tempu i rekurso den investigá i publiká hasi nos riba e isla, hasi hopi di nos ku a nase riba e isla mas konsiente di kiko ta nos storia, ku ta bewust skohe pa kritiká bo basá riba bo apariensia i bo i bo desendiensia. Pero bo a yuda nos den e kaso aki pa yega na na konosé mas di nos historia. Awor, yegando na konosé mas di nos historia, den e investigashon einan, kiko ta storianan ku bo a bin enkontrá di personanan esklavisá na Aruba ku a jump at you, ku a sorprendé bo i ku nunka bo a skucha di esaki? Mi ke duna toch un reakshon, un ultimo reakshon riba e punto. Dal bai. I'm I'm blessed, I'm very blessed, I am a blessed person. E e e apresio ku mi ta haña na trabou di studiantenan, eks studiantenan, hende ku ta lesa mi bukinan, e e ta super, e ta super. I'm I'm blessed that I can do what I do. I di bes en kuando ora mi ta reflehá Over di mi trabou, mi tambe ta realisa, pero tambe tin un aspecto positief cu that I'm the outsider looking in. Aruba ta sinti manera mi e schoonfamilie. Mi no ta yu di Aruba, pero mi ta casá cu Aruba. Anto I know my schoonfamily. Nice. And, and that gives me. Afstand en betrokkenheid, distance and insight. It gives me, esey ta defini ta ken mi ta. Ultimo cos about ta ken mi ta, sorry. Cosnan specifico, ja, sclavitud na Aruba, cu vooral e tabata completamente diferente compara cu tur otro historia cu ami conoce di otro islanan di sclavitud. E buki ey yama Slaven zonder plantage pasobra nos no tabata conoci e sistema di plantage. Nos tabata experimenteer cune, entre otro na na Mon Plaisir. Por ta cu bo bay Mon Plaisir mavo? Bo bay Mon Plaisir No, toevallig? pero mi bay colegio, dus ta net, net eynan. So. Eynan ta tin e plantage di Louis Bazin. Ta eynan. Anto boso a haya les riba un plantage na unda ta tin katibonan trahando. Unda colegio tambe ta? Wow. Te esey mes. Y e bomba, anta e, e leidinggevende katibo tabata Fingal. Wow! Yeah man, asina cerca e ta. Awor mi ta wak, asina cerca e ta. Asina, mission accomplished. Asina cerca e ta. Si bo ke wak-e, e ta hopi Pero cerca. ok, a bomb just went off. Mi ta haya geschiedenis riba e tereno caminda tabata tin un plantage y ta tin slaven, pero e topico den e les di geschiedenis was never about this. No, nee. Ok, ok, esey ta, esey ta un di nan. Wow. Ja, toch? Ok. Si. Awor, den, Ja. Leuk, hè? den e proceso. Esey ta e bommetje. Esey ta e bommetje. Den e proceso cu, mi, mi ta bay duna tiki mas insight awor aki. Caribisch Netwerk ta bezig cu un series di podcast y video. Y Go Cultura worde contrata y ta un ally den esaki. Melissa Stamper y Sharina Henriquez. Dus nos patras di camera ta wak e entrevistanan cu a worde graba y constantemente ta again bombs going off. Wow, wow, even that. Nan a hasi uno cu bo tambe cu ta bay ta super interesting. Mi no sa ainda kico ta e fecha, pero den e proximo dianan mi ta kere nan ta cuminsa publica. Mi, mi ta scucha e pregunta, y ta un pregunta cu mi ta kere ta relevante pa hasi, cu por ehempel Corsou a conoce varios opstand, hendenan cu a rebeldia contra e sistema, etcetera. Mi ta imagina the most popular one being Tula y e leidernan di opstand einan. Con e tabata na Aruba? Mi, mi, mi por, mi, mi sa duidelijk cu no ta tin opstandnan asina, pero bo tabata tin hendenan cu tabata rebeldia, mi ta imagina si, cu, cu tabata purba vocifera nan bos contra e trato. Claro, ta, ta masha interesante. Esey bo puntra mi kiko a sorprende bo, cu aunke sclavitud tabata completamente diferente y menos inhumano, el a keda inhumano. Pasobra tur, everybody is born free. Ta p'esei nan ta usa e palabra ensclav, enslaved. So you are not born slave, you are declared a slave. Anto bo ta perde bo libertad. Na Aruba nos no ta usa, no ta usa e palabra tot slaaf gemaakt, na Hulanda si. Nos ta usa slaaf na Aruba ainda. Pero Tog sclavitud ta keda tambe na Aruba un crimen contra humanidad. Esey ta duidelijk ora bo ta scucha storia di Tico. Tempo na aña diesshete 95, eigenlijk henter e region Caribense tabata den candela, na na Haiti, Frans Santo Domingo e tempo ey a cuminsa e rebeldia, revolucion grandisimo. Tambe den region di Coro, den e heuvelsnan rond di e seronan rond di Coro ta tin un opstand grandisimo ku niun hende sa di dje. Na Kòrsou ta tin esun grandi di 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 Tula, etcetera, etcetera. Anto na Aruba e tempu ei nos ta tin tiki kolonisashon ainda. Ta tabata biba un, kuantu hende tabata biba na Aruba? Por ta un shen sinkuenta famia. Anto ta tin tri, mas o menos 30 katibo. Anto un di nan a bai, ku tabata yama Tico, Tico a bai serka e komandeur, anto el a ekspresá ku nos tambe ke haya libertat, wij zullen ook vrij zijn. Anto ora bo ta les'é i ora bo ta lesa e relatonan di Tula, eigenlijk bo bo ta bo ta lesa e mesun palabranan, bo ta haya e e sentimiento, e gevoel, Meskos ku Tula i Tico. Anto esei tabata eigenlijk un di e promé momentonan di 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 resistencia activo. I e pret ta ku na Rotterdam tin un Tico-pad. Anto e Tico-pad ta krusa e Tulastraat. Hey, isn't that wonderful? It's wonderful, however, exactly. Ki dia aki nan na Aruba e nos lo ta tin of reemplasa un kaya ku e nomber ei of at least algo ku ta ku ta Bon ta haña ku ta bira tempo? Pone lus, si, it's overdue. Pone lus riba un tiko, por ehèmpel. Un otro hende ku a resistí no kontra di sklabitut komo sistema, Pero kontra di su mesun sklabitut tabata Virginia. Virginia tabata un katiba basta konosí mientras tanto, dor ku ora mi a skibi over di dje, Vanessa Paulina, ku mi no tabata konosé at all, a traha un pida di arte over di dje, un kamerscherm. Anto masha bunita, anto bla bla bla, el a ta ora awendia e tin e ta den mi sa kuantu website, e tin su mesun wiki page, wiki wiki. Wikipedia page, Virginia Demetricia. Anto Virginia no no a demostra kontra sklabitut komo sistema, pero el a protestá tokante su mesun falta di libertat dor di weglopen, stelen, kos asina. Anto e kos bunita ta ku eigenlijk despues ku mi a skibi over di dje, el a kuminsá un di dos bida. Anto e bida por a por ta ku el a bai los un tiki di e realidat históriko, pasobra nos sa kiko nos sa. Anto tòg despues di el a haña su di dos bida, anto hende ta kuminsá wak e komo un héroe. Anto mi no sa, mi no nunka mi a top'é, pero el a kuminsá un un tipo di su di dos bida. Anto awo hende ta wak ami tambe, pero e ta un proyekshon, no? Nos ta Korekto, yama un proyekshon e proyekshon. ta, si. Anto nos ta wak komo un un héroe. Pero e ta gewoon un rebelde. E ta gewoon, sigun mi e ta un rebelde. Anto Virginia ta bai haya su estatua e aña aki of otro aña na Aruba. Awor tin mas personahenan manera Tico, manera Virginia ku bo a topa den e storianan aki ku tabata rebeldenan of? Ya, dan dan danki na na archivo nan ta hasiendo trabou tremendo no. Fantastico, si. Echt echt archivo. Si. Hey. Nos tabata promé ku nos a kuminsá programa nos a papia over di progreso den ambtenarij i bestuur na Aruba. Archivo ta un bon ehèmpel. Sí. Archivo ta un bon ehèmpel. Ègt, ègt super. Anto danki na archivo mi a tende di un Jan, Jan na hulandes. Anto Jan, mi ta bezig kuné ainda. Ami a biaha, nan a biaha, anto awor nos ta bezig ku storia di Jan. Anto segun mi Jan tabata un hende manera, ya, no mucho disipliná. Anto na dado momento el a krea problema, el a wòrdu aserká òf òf E mester a hui pa polis, el a bai na su mesun kas, anto el a ekspresá algu, Ni polis, ni pastor, ni Papa Dios ta disidí ta ken ta drenta mi porta of algu asina. Wow. Pa bo bisa esei e tempu ei? Wow, ok. Anto esei ta un persona, mi no ta kla kuné ainda. Ok. Anto Edric, ora bo ta wak, mi sa ta na altura ku Ja, dentro di poko tempo nos ta bai traha riba Jan. Anto zij tambe ta un, tambe ta un hende. Pero alles bij mekaar, resistencia, ta moeilijk pa studia, pasobra uiteindelijk e tabata ta e kolonisadornan ku tabata traha e archivonan. Anto nos no tin E dokumentonan skirbí dor di e esnan kolonisá, esnan esklavisá. M'a saka un pida for for di bo buki ku ta papia over di Tico. Hebben de ene neger Tico aan den staat behorenden aldaar ten dienste van den commandeur zich zeer stoutmoedig en brutaal uitgelaten. Dus E ta wòrdu mirá for di e perspektiva klaro. Korekto. Kolonisadó. Por ta Siendo ku tabata ku. hopi nechi. Korekto. Lieve gezaghebber, mi ke mi ke haña libertat, Eksakto. please, por fabor. Anto. Sin embargo, Esei nan. stoutmoedig en brutaal. Sí, ja. Sí. En zeggende niet meer te willen dienen, maar vrij te zijn. Juist, juist. Anto, mirando for di e perspectiva di awendia, e contexto di awendia, e djis tabata kier su libertad. Sin embargo, nan a lanta den un mundo cu nan no ta wordo considera como hende, sino como inventaris. Nan no a, nan no a bin cu violencia. Awor Luc, na 2019, prome, y pa mi esaki ta gewoon un pida chikito di historia ku a sorprende ami. Na 2019 mi tabata grabando un video di di pa pa Aruba Tourism Authority, departamento of ya, oficina di turismo. Anto mi ta kòrda nos a pasa dilanti Fort Zoutman, anto mi ta e konsepto tabata ku nos ta invitá un pareha amigo di mi for di Noord Amerika, den e kaso aki nan nan ta venezolano pero bibando hopi aña na Canada. Anto nos ta graba un video di e niche cultura. Anto mi ta conta nan den e video tocante Fort Zoutman. Na 2022, e por ta door di ignorancia mes, mi ta bin lesa den full e e comienzo di e herdenking slavernijverleden aki cu Fort Zoutman ta wordo construi door di esclavonan cu a bin for di Corsou. Anto, Sí. mi a puntra mi mes, ok, Ed, dikon nunka bo a lesa e koki promé? No, Dikon no, nunka bo tabata sa esaki promé? No. It's like, segun ami, hopi di nos no sa esaki, pero e ta den bo publikashon. Un camino, mi no sa si e ta den, Sí, mi e no ta, sa e si ta. de Bo pone Slaven zonder un, un, bo pone, plantage? sí, sí, Ja, sí. oké. Ja, de bes en cuando mi mes no sa kiko mi a Pero skribi e na ta, e unda. ta, ho, e ta pa mi ta ta hopi shock. Mi Esei, mane, pero wow. esei ta kolonialismo, no? Einan bo ta wak ku europeonan ta duna indjannan, aunke e palabra indjan ta, ban bisa indjannan di Aruba, nan a duna nan orde pa via di e sistema di herendienst, ku ta un un otro tipo di sklabitut, via herendienst e indjannan Aruba mester perkura ku ta tin zand, steen, klei, kalk, kos asina, e material. Anto katibunan di Kòrsou, katibunan afrikano a bin di Kòrsou, Anto el nan bo ta wak tres, ban bisa rasanan trahando huntu pa bienestar di e kolonialnan. Korekto. Anto esei ta ègt un momento, ja, simboliko. I konstruyendo un un lugá ku simbolikamente tambe tin hopi signifikashon pa e historia di sklabitut. E no a djis wòrdu konstruí dor di esklabo. E tabata e lugá kaminda tabata kumpra i bende esklabo. E tabata kaminda tabata sera esklabo. Ja, absolutamente. Sí, sí. I nan nan tabata haya nan kastigo tambe? Ora di. Ja, esei, esei no ta sigur te ku malesé. Anto, pero e ta, e ta, ja, probablemente e tabata tuma lugá einan, e manera e Virginia na dado momento i su ruman Julian a haya touwslagen. Kon pa tradusí esei, touwslag? Sota di Sota di. sweep. Alles, ja, hey, hey, ja, hè? Sota di. Tin un nomber, tin un nomber na papiamento pa e koki. Anto, Virginia a haña esei, su ruman a haña e, Jan, e Jan ku mi a kaba di menshoná, a haña probablemente el a tuma lugá einan, pero no ta sigur. Pero mi ta kasi sigur ku e te, ku Virginia, pa ehemplo, tur e otro katibunan ku a haña kastigu di prison, a pasa un par di dia of dos siman den e celnan cu nos conoce awendia. Wow. Asina cerca e ta, ora bo sa. Het is net als Johan Cruijff, no? Maar kan maar niet ta. Het is net als je, als je het weet, zie je het. En als je het ziet, weet je het. Pero bo mester ta consciente. Awor Luc, den e proceso aki di redescubri, mi ta kere hopi hende ta redescubriendo nos historia. Hopi hende skucha e palabra sklabitut ta linke di biaha ku herensia afrikano, ku personanan ku tin herensia afrikano, roots afrikano. Sin embargo, boso a papia vários biaha durante e reunionnan ku nos a bishitá, den e interview ku bo a hasi ku Caribisch Netwerk, ku ta tin sklabitut kòrá tambe. Tambe, tambe. Bo por konta un tiki di esaki? Esei ta un kos hopi moeilijk na Aruba, dor ku nos ta sini diferente i punto uno nos tin un un punto di akseptashon òf ban yama konsientisashon ku ta mas positif. Nos mester ta mas konsiente di e parti di sklabitut ku a tuma lugá na Aruba, sklabitut ban bisa afrikano. Nos tin hopi desendiente di hendenan ku tabata katibu pafó di Aruba, hendenan di ban bisa di San Nicolas, migrantenan afro-karibense. Richardson, m'a wak un potrèt di Yolanda poko par di minüt pasá, Yolanda desendiente di katibu karibense. I tambe, pero esei ta un aspekto. Echt hopi kompliká di sklabitut indjan. E ta moeilijk pasobra e palabra sklabitut ta un palabra ku komo un palabra legal ku bo ta usa pa sklabitut afrikano. Pa sklabitut indjan nos tabata usa nan tabata usa diferente palabra, e sistema di enkomienda. Anto enkomienda ta bo por a kompar'é, hende tabata pèrdè nan libertat etsetera etsetera, pero tòg legalmente, hurídiko ta mas mihó pa splika pa usa e palabra enkondomiento. Na Aruba nos ta tin diferente fase. E promé fase tabata ta aña diesinku, diestres, diesinku, e tempu rond di e añanan ei, ku ful e poblashon di Aruba, Bonaire i Kòrsou, ful, kasi ful e poblashon a wòrdu deportá pa Santo Domingo, na unda mayoria di nan a muri. Un par di nan a bin bèk Kòrsou. E tempu ei ta tin un un enkomienda, un un niet een slavernijsysteem, pero kasi slavernijsysteem, den kua Indjannan tabata biba manera katibo. Esei ta e epoka spañó. Tempu e hulandesnan a bin, West Indische Compagnie, nos no tabata konosé e sistema di enkomienda. Nos tabata konosé e sistema di herendienst. Herendienst tabata un sistema via di kua indjannan ku tabata bin di Colombia, Venezuela, nos no sa exactamente na unda, no? For, for di unda e Arubianonan tradicional ta bin. Anto nan a bin aki nan, nan a haya permiso pa establece nan mes, nan a haya un kunuku, bla bla bla. Anto nan mester a traha dos dia pa gobierno, pero nan no mester a paga belasting. Esei ta un bon cosa. Ami tin cu traha cinco dia pa siman pa gobierno y mi tin cu paga belasting. Jammer. Anto nan a haña libertad. Danki pa hari. Anto, anto nan a haña libertad, pero nan ta tin e obligacion pa traha dos dia. Anto esei ta, esei ta algo, ya, esei tabata sclavitud. Mi no ta bisa si, mi no ta bisa no. Nan ta tin mal uso di e sistema di herendienst ora e indjannan, bou di liderazgo di famia Tromp, a rebeldia kontra di e herendienst ora e kapitein der indianen a hasi mal uso di dje. Esei ta e di tres forma. Anto den sieglo diesnuebe, e periodo echt kolonial, ta tin semper ta tin un grupo di muchanan indjan ku a bin di Guajira ku tabata biba na Aruba manera un huisslaaf. Nan a bin di Guajira of nan a wòrdu sekuestrá na Guajira? Juist, net Ok, esei. nan a wòrdu sekuestrá na Guajira, Correcto, ja, right? Kumpra, Ok. sekuestrá, whatever. Dus ku Anto nan famianan e tempu ei di Aruba tabata Correcto, bai juist, ja, Guajira. ja, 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 ja. Bai Ja, horta nan, kumpra nan, whatever. Anto nan ta bin traha komo huisslaaf. Komo huisslaaf, ja, trahadó di kas. Di bes en kuando nan tabata basta intim ku e famianan, anto nan a bira parti di e famia. I, i nos por papia di, di muchanan di ki edat, entre ki edat mas o menos? Mayoria di nan ta tin, e kos bunita ta ku na aña diesocho binti shete, gezaghebber Plats, Su graf ta na Cerro Patrishi. A hasi un full un inventario. Anto mayoria di e muchanan, of muchanan, e personanan ei, tabata entre diesdos i trinta aña, mucha homber, mucha muhé. Mayoria tabata biba gewoon den kas di famia komo ya, komo trahadó di kas, komo live-in. Korekto. Anto tambe ta tin sierto hende ku tabata traha pa nan mes, tiki ménos. Mará na e famia, pero mayoria tabata gewoon trahadó di kas. Ok. Bo a menshoná un fam awor, fam Tromp, ku ta un fam hopi gelinkt ku ku ban yam'é e palabra indjan, right? Riba e isla. Kiko ta famnan ku ku kisas hende por ta no ta ni konsiente ku ta famnan ku eigenlijk a nase? Wolf. Wolf ta uno. Dan na aña dos. Esei ta link ku Indjan, right? Sí, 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 sí. Okay. E aña diesshete, seis shete, ta tin un, un censo na Aruba. Anto esei tabata e epoca di West Indische Compagnie. Anto hopi di e famia kolonisadó, hè, Eman, etcetera, no, no bin Aruba ainda. Solognier, etcetera. Arthur, ki bo fam ta? Loopstok, ok. Sí, Ok. su fam ta bin di un esklavo, Ja, Loop, ja. Loopstok. Ja, Sí. ja, probablemente. Sí. Anto, Anto den e censo bo ta wak cu ta tabata biba 120 aña famia na Aruba, 120 famia na Aruba. Un paar di nan tabata echt gewoon exclusief, of tabata gewoon trahador di West Indische Compagnie, commandeur, famia via famia Cruz tabata echt un commandeursfamilie, famia Maduro tabata na Aruba, nan tabata gewoon kolonis, kolonis, ja, kolonistanan. Ma lesa den bo publicacion e fam Maduro ta eigenlijk e prome oficialmente kolonista gevestigd Priva, priva, riba si, isla, si, priva, ja, oké, correcto, si, oké. si, ja. Anto den den e otro den de anto esei ta 12 famia, par di famianan tabata manera Tromp tabata famia ku tabata di Aruba, pero nan tabata traha pa West Indische Compagnie i problema ta ku mayoria di e famianan shen a falta ta tin shen famia sin fam. Anto hopi famia a haya nan fam na aña 1831 ora nan a a a e tempo ei ora nan a a kuminsá ku senso. Ku tur hende mester a haña un fam. Pero Wolf ta un Sylvester ta una, e Sylvester ta no ta un famia grandi no, pero e ta, no, e ta eksistí na E ta eksistí segun mi ainda. Sí no? Sylvester, Sí, sí. ja. Sí, sí, sí. Ja. Ja, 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 awo mi, ja, awo mi sa oino. Cruz, Wolf tabata pober, Sil, Sil, Sylvester. Sylvester i, i Tromp tabata gewoon e, e leadersnan di e grupo indjan. Ora ta tin e rebeldia kontra e mal uso di e herendiensten, esei a worde liderá dor di, dor di famia Tromp. I Tromp i Sylvester tambe ta, tabata ta e dos famia ku tabata e e leadersnan, e fiskalnan di e kapel na Alto Vista. Alto Vista. Anto nan tabata ban bisa e elite. Oké. E pret, mi no sa si tabata pret, pero nan mes ta tin katibo afrikano. Bommetje, otro bom, mi ta wak un bommetje den. Incredible, no? Oh my goodness. Incre Oké. No hopi, pero ta tin. Oké. Awo, kiko ta History is another country. History Kiko ta is otro pais. algun dje famnan di di katibonan Sí. ku a wòrdu liberá despues? Kiko ta algun dje famnan ku ku bo por menshoná? Oké. Pasobra eigenlijk si hende Sí. bai riba Sí. kolekshon dòt awe, Sí, ja. Ja, ja, bo ja, ja. bai haye Sí, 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 e archivo claro, digital claro. di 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 Archivo Nashonal, Claro. bo buska den Ja. Koloniale Sí, ja. Archief, bo ta bai haye Sí, informashon. Pero kiko claro. ta algun dje famnan ku Na Aruba, na na Kòrsou nan a hasi na un manera masha simpel. Hopi hende a haya fam di nan mama, gewoon Maria, Martina, anto hende a haya fam di nan mama. Pues ku ta e nòmber di nan mama. Si mi Korekto. mama su nòmber ta Maria, mi fam ta bira Maria. Korekto, ja. Martina. Sí. Oké. Ja. Anto esei, of ku nan a haya un kambio di e fam di nan doño. Schotborg a bira Borgschot. Borgschot. Korekto. Kos asina. Na Aruba nos tambe a usa esei. Un famia ku, pa ehemplo, e famia Everon, nan ta bin di ex katibonan di un pareha Everts, ku tabata un schippersfamilie di Kòrsou. Oké. Anto pero nan a muri, e pareha, segun mi a komprendé nan no ta tin yu, hopi di nan, i nan ta tabata un famia ku tabata, nan tabata un pareha ku tin ku ta tin nan boto, tambe nan a eksperimentá den agrikultura, sin hopi éksito, pero a lo menos nan a purba. Anto nan a liberá hopi di nan katibunan promé ku emansipashon, anto promé ku dia un di yüli 1863, anto nan a duna nan manumisi, anto via nan deklarashon bo ta haya libertat, mester a paga p'e tambe. Anto nan a haya e fam Everon. Okay. Pero no tur a haya libertat, anto esnan ku a haya libertat dia di emansipashon, nan tambe a haya e fam Everon. Everon. Otro famia ku hopi katibu tabata ta e famia Audibert. Jean Audibert, vooral Jean Audibert. Anto su fam su katibunan a haña nòmbernan manera Odor, Duberou, famia. Odor i Duberou? Sí, tambe ta un meskla di e mesun letters di e fam Korekto, di Audibert. Audibert. Den e versie nobo di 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 Slaven zonder plantage mi ta mi ta focus mas riba e e E katibunan ku a haña nan libertat promé ku dia 11 di dia un di yüli di 1863. Anto sistema di manumisi individual. Anto ultimamente mi ta tin kontakto ku Eddie Berg. E di Berg ta di di e ta tin e e e gym na Bright Bakery. Anto mi ta tin konta ora bo ta lesa su su Facebook mi mi ta sigur ku e no ta mind ku e ku mi ta konta e storia aki. Nos a haña kontakto via di un prima di dje of su yu no prima di dje subrina whatever. Anto nan tambe ta desendiente ku haña libertat mi no ta kòrda di kua famia. Dentro di famia Cruz, di Betico Cruz, ta tin un cos masha interesante, ta tin un persona cu a haya libertad, el a haya e fam Van der Cruz, despues si mi no ta equivoca, su yu a casa bek den famia, anto el a perde e Van der Cruz, anto el a bira Cruz. Anto eigenlijk bo ta wak un cos masha bunita, Un amiga di mi, Nadia Drescher, ku ta Lambertus, ku tin seis of shete hende muhé den su linia, den su genealogia hende muhé, ku e por a haya. Anto, danki na Nadia, mi a kuminsá komprondé su komparashon. El a splika mi ora ta tin un vlecht. Anto sierto famianan ku a duna libertat na un persona individual, nan no a laga nan no, nan no a laga nan los, pero nan a akseptá nan bèk den famia. Anto bo ta haña un vlègt den kua sklabitut i libertat ta ta kompletamente vervlochten ku otro. Bo ta komprendé? Sí. Anto, anto, hopi bia den den region Koribense hende di edat ta haya libertat pasobra e tabata mas barato pa e doño. Anto na Aruba eigenlijk bo ta wak un otro sistema di dunamento di libertat individual, e manumesi, pa otro motibo, pa aprecio of pa tur e trabou of aprecio of door ku nan ta mama di Di e doño, eh, want si si ta vrijwillig of no, esei nos no por sa. Anto pero e e manumisi tabata hopi vervlochten. Anto famia Berg ta uno. Krozendijk, ta sei ta nan a haya libertad dia na diesocho seis tres i bo ta wak e bek den un otro aspecto cultural africano den nos comunidad cu ta e tambú. Tambú di Aruba ta echt africano. Correcto. E tin diferente ritmo, e ta polyritmisch, e tin e op en neer zang, ami ta canta, bos ta ta responde. Call response, aha. Hopi bia e tin algo di protesta, anto un famia manera Krozendijk ta of tawata ta actief den tambú. Pero nan tambe ta desendiente. Bo ta menshoná tambú. Sí. Pero bo ta bai na mi, Ya, mi sa ta próximo tópiko. parti ku mi kier a puntra bo. Sí. Ki ehèmpelnan bo por usa? Sí. No djis di, dus Ya. manera ki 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 Sí. ehèmpelnan tin awendia Sí. ku ainda kisas Ya. e historia aki ta presente? Fam ta un Sí. di nan. Ya. Fam ta Fam, unu hopi sí. duidelijk. Ya, Pero ya. ki otro ehèmpelnan bo por usa ora ta trata di kustumbernan, kreensianan, dus kisas kuminda, kisas músika ku awe ainda ta ei presente den nos den nos bida kotidiano. E esnan mas importante ta papiamento, tambú, e kushina krioyo, pero nos no mester lubida ku Aruba tabata ègt eksepshonal den sentido ku E herencia africano, tambú tin su raiz africano, papiamento tin su raiz africano, pero un di e e aspectonan antropologico di Aruba ta cu nos ta un mezcla di tur cos. Anto hopi bia e no ta facil pa bisa esey ta africano of esey no. Pa ehemplo ocho dia, Pa generashonnan largo nos a kere ku esei tabata afrikano òf spañó. Anto mi profesor na Hulanda ku tabata profesor Tribos, el a bin, no, pero e ta di spañó. Anto hopi bia nos no sa. Un di e puntonan na Aruba ta, ora bo, mi ta bai bèk na e ehemplo di di tambú. Tambú a bin, e promé prueba ku ta tin tambú na Aruba Tambe ta pa kasualidat di aña diesocho 27, ora e mesun komandé Platz a skirbi, pero awor m'a enkontrá un bailamento, músika kaótiko, dit, dat, seso, ma hos, mi ta bai hisa belasting riba dje, dos florin. Esei ta mesun plaka ku bo ta paga pa belasting di bo konuko pa aña e tempu ei. Anto pero e tambú. A koe su mesun kaminda na Aruba. Anto a famia manera Van der Linde i Ras, ku tabata tòg e famianan di di Savaneta ku ta toka e e tambú, nan no ta desendiente di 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 katibo. Anto e kos speshal di Aruba tu ta ku tur kos tabata meskla ku otro. Esei tambe ta konta pa nos generashon, pa e generashon despues di nos. Anto semper nos ta tin e sistema di interkambio i mixing kultural. I no no mester lubida ku e e e katibunan tabata biba den pobresa, pero hopi di e famianan rubiano tambe. Anto dor di esei hopi di nos kustumbernan, hopi biaha bo bo no por wak e rais, pero bo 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 por wak e komo un produkto di un epoka kolonial ku den kua pobreso tabata reina. Papiando di wak bek den rais i usando ehèmpel ku bo duna di kuminda krioyo. Kon bin bo ta menshoná kuminda krioyo? Kiko ta kiko ta bon ehèmpelnan ku bo por duna? Bacalao, any country in the Caribbean has something like bacalao. Nos tin e tambe. Pero esei tambe ta un adaptashon, los for di e parti historico, parti for di parti for di e parti di rais, e tambe ta un un aspecto cu na nos isla nos nos por por planta cierto cos y nos no por planta otro cos. Nos por a planta maishi, bonchi, cos asina, pero ya Nos no por a crea, ya, nos no por a planta papaya, mani of, of sucu, etcetera. Anto no, nos cominda ta un cominda crioyo, ta completamente caribense, pero e aspecto africano, ya, no ta, mais mes ta algo africano, by the way, no, sucu, nee, mais ta di Zuid America, sucu ta di, di Africa. Anto tambe nos coshina tin, tin e mesun mixto di Europa, Afrika, Amerika. Pero e kuminda krioyo aki ku bo ta menshoná, e tin di aber ku kisas sierto partinan di bestianan ku no tabata wòrdu konsiderá komo kuminda, anto e. No, ya nee, e ta vooral ku na Aruba Dor di nos por a e doño kria di esklabo, sin kabrito i embargo. karné, pero baka tabata hopi mas kompliká. Anto p'esei nos no tin hopi baka den nos kuminda, ta vooral kabrito i karné. E ta gewoon un limitashon di nos di nos klima, di di nos di nos agrikultura. Oké. Den nos bibá di awendia, bo a usa algun ehèmpel. Sin embargo, dinámika entre kon nos ta trata otro i bai òm ku otro, sistemanan ku tin ainda in place, bo ta sinti ku ainda tin Cierto verhoudingnan kolonial den nos den nos sociedad? Oh, claro, claro, claro. Ho lo, ho lo. Ban papia over di landspakketten, hè? Oké. Hè? Se, se, nos ta biba postcolonial, pero e ta keda colonial. No, pero aspectonan di, di nos balo, ba, ja, ban papia over di balornan. Balor ta un palabra hopi complica. Pero e balor di, di yuda otro. Burenhulp, segun mi esei tabata un aspecto den nos, den e cultura Arubiano cu tabata hopi importante. Ami ta yuda abo trahando bo cas, pero ora ami ta asina leu, abo ta bay yuda mi paga lomba, e sistema di paga lomba. Segun mi esei ta un un producto di nos epoca colonial den cua nos no tabata den cua Plaka no no tabata dominá nos bida ainda. Anto anto paga lomba segun ami tambe ta un aspekto ègt fundamental ku ta bayendo pèrdí dor ku e ekonomia di egoismo i plaka ta Ta tumando tom ta over. tumando Sí, over. ja. Kiko ta den bo opservashon di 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 último tempu? Pasobra mi mi por imaginá ku bo ta sigui opservá i bo ta sigui investigá. Ta otro aspektonan ku ainda ta ta bibo den nos dinámika di awendia. Tin kosnan ku. Kolonial? Sí. Ya, un di nan ta, bon, mi ta duna les, mi ta investigadó, mi ta duna konseho aki aya den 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 ramo di di maneho. Hopi biaha nos ta pone mas konfiansa den hende europeo. ku den nos mesun hendenan. Mas konfiansa den e europeo ku den nos mes. Ja. Luc, laga mi drecha bo mic por. Oh, sorry. Oh, yes. E, e sali full aki. Wara, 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 wara. Mi te kere, mi tin ku bai laga bo. Wante ku el a sali full. I nos no, nos no por bai den, den, Arthur, bo bai drenta den. Ke shona bo nochi for di Arthur. Bo tin ke ban? Ok. Konan ki mag di pasa ya ku nos ta na kas. Um, by the way, na mi wak e komentario na Luc Tomas. Hopi hende ta mandando bo komentario. Saludo pa Rita, Graciela Net, Nurien Helder, Yvonne Spellen. Nos tin, nos tin viewers for di New York. Charicel. Sergio Chialoy mirando for di Amsterdam. Danella Vilma Cruz. Roshandra Vrolijk a bisa, my favorite teacher. Saludos, meneer Luc. Jennifer Geerman, super interesante. By the way, ma puntra Thais awor, no? Mi di kone, if you could, if you could describe Luc den un par di palabra. Thais ta, I mean, tur hende conoce Thais, mi ta imagina cu ta wak e programa na, wa Thais un par di bia den mi programa caba. So ma puntra tambe pa describi Yolanda Richardson cu tambe tabata tey. Anto Thais a bisa inspiring, smart, courageous and warm-hearted. Mi mentor. Hopi di ken mi ta awe ta dor di su guia y mentorship. Ok. Pero nice, nice pa mira cu tin mas hende mirando. Saludos for di Amsterdam, Erna Enser. Masha danki Erna pa ta den sintonia. Ok. So bo a menciona e e pensamento di cu e europeo ta miho cu e Ok. Ami a sinti esey den e proceso pa eleccion 2021. Bo ta tin un polo cu tabata echt pidiendo pa Aruba su status wordo cambia y bira un gemeente. Debí ku segun e opinion e tabata ku nos a demostrá ku nos no por i ku nos tin ku bai bou di Hulanda. Dus esei ta e un bon ehèmpel, right? Di di. Ja, no, bon, mi mi no ke yama esei un bon ehèmpel. No, un bon ehèmpel di loke bo bo ke men. Dus di ku ainda bo ta mira e pensamentu ei ku ta, si. Bo sa, Un ehemplo di di loke ami kier a menta ku hopi bia nos ta konfia spesialistanan, akademikonan, profesornan hulandes di Merika of wherever they're from, pero no nos nos no mester lubida dos kos, nos ta generalista. Nunka mi a traha un buki over dos buki over di mesun topiko, pasobra mi ta mucha kaweta pa e siguiente topiko, anto mi no ta spesialista. Ora bo ta importá òf imponé, investigadónan hulandes nan por ta hopi sabí, pero nan no ta konosé ni komprondé nos konteksto. Anto hopi biaha nos ta nos ta akseptá konseho di pafó sin wak e valides kontekstual. Oke, esei por ta un bunita konklushon i por ta e por ta e por funkshoná na Hulanda òf Merika, pero ken ta bisa ku e ta funkshoná na Aruba? Korekto. Hende no ta komprendé nos kultura, esei ta un palabra hopi amplio, pero nos ta un small scale island, nos ta un SIDS, we are small scale developing country. Anto hende ta komprendé kon maneho ta diferente na un pais grandi of un isla chikito. Anto hopi bia nos ta acepta of nos ta tuma over posicionnan, proposicionnan cu ta bin di hende hopi sabi, mi ta reconoce esey, por pero cu no ta comprende nos situacion. Ami ta gusta e sistema, pa casualidad nos ta bezig cune, awendia nos ta haci investigacion pa Minister Rocco over di Rocco Chong over di efecto di di divorcio riba e e felicidad y desaroyo di muchanan. Anto nos ta haci hunto, Universidad di Aruba hunto cu un specialista di Universidad di Utrecht. Anto esey ta un bon combinacion. Pero nos tin un succes factor, e ta funciona pasobra nos ta confia otro, nos ta nos ta respeta otro. Anto anto den mundo cientifico Te ainda tin mucho colonialismo di profesornan cu ta kere cu nan that they have the answer and I know that they don't. Okay. Pa pone mi realisa tambe Yorinan cu den caso di loke nos den e sector creativo, e sector cultural ta mak mee, ta tambe Rijkscultuurfondsennan cu ta bin Aruba y y cu bo ta desea cu despues di asina tanto tempo nan por cuminsa comprende e contexto riba e islanan y y no djis bin presenta e fonds anto keda te ey, bo sa? Sí, no nos tambe bin cu e lollipop, looks beautiful, it looks yummy, let me take it away. Bo ta corda durante e grabacion di Caribisch Netwerk, e podcast, mi tabata basta rabia over di locual a socede ultimo seis luna despues di e excuus Hulandes. Nan a habri fondonan, pero e fondonan tabata den man di organisacionnan Hulandes cu no ta comprende nos situacion. Anto con nan por desorea proceduresnan cu ta accesibel na nos fundacionnan, na nos individuonan. Ora nos individuonan ta bai Amsterdam, nan ta drenta den un competicion cu organisacionnan Hulandes, catibo of no ex-catibo, descendiente of no ex-catibo, cu ta hopi mas fuerte. Anto con nos por competiti? Nos no por. Con no, nan por tin hendenan cu por duna un bon Conseho of si un project ta realistico of relevant. Anto mi tabata hopi rabia over di esey durante e grabacion. Mi ta corda si. Anto dos, no siman pasa mi tabata na Hulanda, anto nos ta tin un overleg cu gobierno Hulandes, anto e cos bonita ta cu nan ta cuminsa compronde. Ok. Nan ta cuminsa compronde. Nos ta tin un reunion cu mi ke sa un 50 hende, un par di hende di e islanan, un, dos, hopi di descendientenan e nazatennan, palabra Hulandes, na Hulanda y cuater minister Hulandes, staatssecretaris, minister president di di Sint Maarten. Anto nos a papia over di esey, anto Nan a kuminsá komprondé. Anto e fondonan ku ta bai bin awo, mi ta sinti mi mes un tiki kulpabel ora nan ta bai publiká e publish e podcast, pasobra e situashon a kambia. Anto awo un di e fondonan ta bai delineá un sierto suma di plaka pa e islanan. Nan ta bezig pa pa desaroyá òf nos ta nan ta bezig pa desaroyá un manera di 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 goberná e fondo di doshen miyon euro na un manera ku ku ta promové igualdat di oportunidat. Anto no mi mi ta mas optimista ku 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 un par di luna par di siman pasá. Interesante pa sa esei, mirando ku mas mas konsientisashon tin, mi ta sinti ku den nos sektor tambe Ku ku ta e sektor ku por yuda konta i por yuda influensiá tambe, nos ta ripará ku tin mas ideanan pa proyektonan. Korekto, juist. Pero eri mi ta kere kaminda nos por ta elemental, no djis Go Cultura, pero esnan ku tin eksperensianan ta asistí den den kon ta uiteindelijk pidi e fondonan aki, skibi pa e fondonan aki. Par di luna pasá, pa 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 bai mas diep den esei, nos a Mester a pusha un tiki pa konvensé Hulanda ku na Aruba nos mester di plaka gewoon cash money, seed money, pa promové konsientisashon. Anto gobierno no tin plaka, anto awor nos a haña un suma chikito, chikito, mi no sa kuanto, anto ik wil het niet verkeerd zeggen, anto mi no ta menshoná un bedrag, pero awor Unoca a haya un suma chikito pa nan por duna placa, reparti placa den comunidad. 25 mil euro. Correcto, Sigur. juist, Sí. ja, oké, Sí, danki, sí, sí, danki, sí. ja. Anto se, sei ta un comienzo, pero nos mester a forsa, nos, nos mester, nos mester a pusha Hulanda un tiki. Oké. Esei un par di luna pasá. Anto awor nan ta bai bin, no ful ainda, no, e lucha no ta kla ainda, pero nan a kuminsá komprondé. Anto, hey, that's good, that's good. Nos ta papia hoy nan di, di, di kambio, di kosnan ku ta mehorá. Awor, mirando pa futuro, ki pasonan bo ta kere ku tin ku wòrdu tumá pa e kombersashon tokante legado di sklabitut i su impakto Riba identidat di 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 e di e hendenan riba Aruba por Sí. Dus ki pasonan segun bo tin Sí. ku wòrdu tumá pa por kontinuá ku e konsientisashon aki? Konsientisashon ta gewoon, konsientisashon ta informashon. Par di aña pasá mi ta tin un entrevista na Hulanda, anto mi ta kòrda, si mi ta kòrda, no mi ta kòrda awor. E mester ta visibel. Nos mester di un estatua pa Virginia. Pa nos realisa e con bo ta wak como un rebelde, como un heroe, whatever. Nos mester concientisa con via di enseñansa. Ami ta wak e como un correctie, un correccion di algo, di algo cu a bay robes durante e epoca colonial y despues. Nos a lubida e parti di e cultura, of ese parti di di nos historia, di nos educacion. Mi ta wak e como inhaalslag. Pakico? Anto awor mi ta bin bek riba un cos cu mi a menciona caba, you have to know your roots. En tur hende tin su raiz diferente. E cos interesante den region Caribense ta, nos no tin roots cu ta bay diep, pero cu ta bay breed. Mi tin un problema cu mi dede, anto ora bo ta wak e, bo ta studia e, bo, esei ta un expresion cu mi ta un, that I'm a Viking. Bo tabata sa caba, eh, ora bo ta wak mi, bo ta wak un Viking fuerte y anto esei no ta interesante, esei ta, esei ta un raiz genealogico, pero e raiznan Caribense ta bay bek den diferente caminda. Nos tur tin aspectonan Europeo, Africano, Americano. Anto esei nos mester realisa y aprecia e ident, e, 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 e diversidad cu nos tin awendia, pero tambe e diversidad cu nos ta tin antes. Anto awo mi ta pesey mi ta wak como rikesa. Anto rikesa en bes di un berguensa. Anto berguensa ta e motibu dicon nos a lubida. Nos mester reaprecia esey. Y masha simpel. Hopi hende na Aruba no a wordo reconoci como hende. Ban reconoci nan toch? Ban reconoci nan. Nan ta tabata ta hende. Maybe my passion is taking me away right now. I love it. I love your passion. But, but it, it, nos ta papia over di hende. Anto, door di reconoce nos cultura, nos herencia, nos ta reconoce otro hende. Nos ta rebalora nan. That is the mission. That is the mission. Beautiful. That is the mission. Un di juli ta un par di dia leu. Sí, correcto, sí. Kiko bo ta desea pa e comunidad para keto na dje dia aki? Mi ta desea unidad. Nos tin diversidad den nos comunidad, nos tin diversidad den nos experiencia cu sclavitud. Nos tin experiencia cu sclavitud den nos pasado na Aruba como descendiente di catibo of doño di catibo africano. Ban uni. Nos tin diversidad den sentido cu tin hende cu ta descendiente di indjannan cu tabata conoce nan sistema di sclavitud. Ban uni. Nos ta conoce hendenan cu tabata cu ta descendiente di catibo cu tabata catibo di cu tabata descendiente di catibo pafó di Aruba. Ban uni. Pasobra ora nos ta nos ta nos ta reconoci sclavitud nos mester reconoci e diversidad den sclavitud tambe. E no cuminsa bringo pero mi historia tabata pio cu esun di bo. Everybody that is involved with slavery ban acepta y balor, no, no balora, ban, ban acepta e diversidad den nos historianan di sclavitud. Unidad ta e solucion y no division. Ok. Pa e personanan cu ta desea di kisas despues di e programa aki direct bay cuminsa haci nan mes un investigacion online. Sí, ja. Ja. Coleccion dot aw lo ta e unico website cu bo por conseha kisas pa nan bay busca riba of? Pa famianan cu tin nan raiz na Aruba sigur. Ok. Cu famianan cu nan cu tin un descendencia na Corsou of Surinam, cuminsa cu archivonan na Corsou y na Surinam mes. Tin, kiko e nomber ta? VSV? Tin cierto websites genealogico. Wiwaswi.nl. Ja, di no? Wiwaswi.nl, pa riba dje, cuminsa busca. Cuminsa Fantastico. busca. Y tuma bo tempo. Bonairefamily.com, bai riba tambe, si acaso bo tin descendiente. Di Boy Antoine. Si, si. Ja, ja. Y tuma tempo, pasobra e ta un buskeda no ta, cu no ta facil. Sí, tuma tempo, correcto. Sí, ja, ja, ja. Dus oké, e websitenan aki. Sí, ja. Si acaso nan lo kier lesa bo bukinan Sí. copia digital. Sí, ja. Ora bo ta go, ja, via, via coleccion dot aw Bo lo bo por, haya bo por esaki. download mayoria di mi bukinan. Okay. Ehm, ja, e nan ta masha simpel. Ta masha Okay. simpel. Luc, mi ke gradici bo. Hey, Masha tabata un hopi mes. placer. Danki Ah, pa e pa ta mi, honor. pero nos Sí, no a sí. caba full ainda. Sí. Debí cu Ablief? Uh, ok. Un hende a yama mi, probablemente mi casá. No unda bo ta keda awe. Bo mag, bo mag, bo mag message, Leontin pero ta no na mag. mi mei ora mas. Ok, no mag registro. Ok, mi por imaginá cu Luc tin hopi informacion guardá. Sí. Nos sa cu Luc su pareha tambe ta un persona cu ta haci onderzoek. Pero ban bisa cu maña Luc, ni Luc su partner no t'ey mas pa un of otro motibo. Hè? Kico lo para bira cu tur boso documentonan? Nan tur ta available? Tur locual nos a skirbi ta obtenibel digital. Esey ta e pregunta? Oh, nan ta obtenibel digital. Ma comprende e pregunta basá for di contexto cu, berdad ultimo tempo, cu mi ta mira hopi fallecimiento tumando lugar di personanan hopi importante den comunidad. Ah, ok, ok, ok. Yeah. Anto, Sha. e jammer ta cu nan famianan ta tira tur cosa for di nan, por ehempel. Ja, ja, nee. Ja, oh, mi ta, mi ta, mi ta kere cu mi ta comprende e pregunta mihor. No, nos, nos, dia mi muri, Tur mi material ta bai na na archivo na archivo of Biblioteca Nacional. Mi no tin historianan di cada famia. He, pasobra tin diferente manera pa skirbi historia. Anto mi manera ta gewoon como historiadó ta mas tanto bishita e archivo. Anto tur e archivonan cu ami a bishita ta habri pa tur hende. Anto na anto e cos bon ta cu mayoria di e gran parti di nos archivonan ta digitalisa. Cos otro cos bon ta cu nos tin un archivo cu na Aruba Nacional cu ta hopi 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 dedica pa yuda hende. Na Amsterdam na Den Haag tin parti di nos archivo di un di juli ta bay bin noticia positivo over di e colaboracion entre nos cu nan. Anto e material, mi datosnan como antropólogo, tur tur mi interviews, ya, mi no ta kere cu nan ta mucho interesante. No. No? Bo ta sigur? Mi ta laga nan, Johan Hartog tin su coleccion na biblioteca. Exacto, net einan mi kere yega. Anto e coleccion. Coleccion Luc Alofs. El, el. Ta hopi mas chikito. Pero valioso, hopi valioso, si. Ban wak, ban wak. Den, nee wak, di, mi ta hayando. Danki pa e pregunta, by the way. Na, ok, na mi wak, na mi contesta Rita. Rita mi no por wak e comment. Yeah. Amy, Amy Richards tambe saludo pa e comment. Danki. No Rita, ami no por wak e comment. E ta wak su mes, Sí, e ta wak su mes einan. Esei e ta wak, e no ta wak nos, e ta wak, e wak su mes. No, Rita, Love you, tocante Amy. bo pregunta, mi, ami no por wak e comentario. Mi ta bay wak despues si mi por wak e comentario. El a puntra mi algo na un dje videonan si mi por a wak. Ok. Anyway, I can't see it. Pero Luc, mi invitadonan, mayoria di nan mi ta haci nan na final 20 fast fact questions. Ok, ok. Pa Ja, ja, e berdad, viewernan maar por lubida, maar haya lubida. Ok, ok. Sí, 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 sí. un, Ja. un tiki mas Ja, insight leuk, info leuk, di leuk, ken leuk. bo ta. Ja, Ok, ja. prome pregunta. Sí. Kua buki bo ta lesando aktualmente? Mi ta lesando un buki over di historia di sklabitut na Surinam i un buki, semper mi ta lesa varios buki, i otro buki ta yama Discipline is the goal about kon pa disipliná bo mes den bo karakter. Ok. Si bo mester a skohe entre un buki òf un pelíkula, ki bo ta skohe? Buki. Si. Ok. Si mi puntra bo kiko ta e color di placa, ki bo lo bisa mi? Plata. Placa. Plata. Plata? Silver. Silver? Silver, si. Ok. Cua cancion bo conoce tur su letranan? One Love. One Love, Bob Marley. I think, but if you test me, I probably, no, no. What if I test you riba songs di The Beatles? Bo ta un Beatles guy? I have a few of their records. Mi no sa dikon mi ta link bo semper ku The Beatles. Okay. Bo ta hop, bo ta mustra mi hopi Yeah, yeah, I'm rooted in the sixties. Yeah, sí, Okay. sí, yeah. Si bo por a Ja, na. E kantika ku mi ta gusta di nan di mas ta Blackbird. Blackbird. Anto semper m'a gusta e kantika, bo konosele? Mi konosé e kantika. Si, anto nunka mi tabata sa for di unda e ta bin. Abo sa? No. El a bin di, di, what's her name again? She was the lady who was in a bus driving and she was sitting on a white man's seat and then they told her get off that chair. And then Paul McCartney wrote that song. My voice is, I don't have your voice, but it's one of the most beautiful songs that I know. And it's about her flying away from discrimination. And I love the song, and I never knew that it was about racism. Blackbird singing in the dead of night. Take Costa these ora ku broken ami wings and si fly away. skucha kanshon mi Si. ami hopi biaha ta pone atenshon riba melody anto Ja. no tur Ja, riba ja, lyrics ja, echt. Ja, ja. Oh, Okay, oh, next time mi ja, skuch'é which is gonna be despues di show. Yeah. What's the name Blackbird. of the lady again? Ok, Ja, si bo por a ja. nase i biba den un otro temporada, epoca di mundo, di historia di humanidad, cua ot cua temporada esaki lo ta? Yeah, I would have loved to live 15 years earlier. Semper mi ta, ami ta esun di mas yong den den famia. Anto I would have loved to go to Woodstock and be a hippie. And then, and then of course I would want to go with Nadia, Nadia Drescher. Drescher. She's my hippie sister. So it's not a big leap into history. E ta, e ta basta cerca. Ok, bo ta haya oportunidad pa print un lema of un slogan di bo riba un t-shirt pa cana rond cune. Oh Kico my ta slogan? God. Yeah, be yourself. Be yourself. Something like that. Algo, algo masha simple. Be Ok. yourself. Con organisa bo ta? Ta depende di e topico. Ok. Si. Mi, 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 mi CD shelves ta mucho bon organisa. Mi archivo, mi tur e documentonan cu mi haya den archivo ta hopi bon organisa. Pero mi ta odia studiepuntadministratie, resultadonan di mi studiantenan. Anto, sorry Amy. Ok. Con bo ta i, con bo lo identifica bo trabou Na un hende ku ta bin di un otro planeta, how would you describe? Den mi kaso e live your dreams, live your passion and try not to become poor. And living in Aruba ta importante pa bo gana suficiente placa pa bo por bula un of des bes pa aña. Ok. Kua pelicula di bo infancia a sea terorisa bo of traumatisa bo? Oh wow, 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 wow. Ya bon, mi mi infancia tabata na Hulanda. Floris tabata un ridder cu un zwaard y tur e koinan ey. Zij tabata echt masha, masha, masha interesante. Floris. Floris ta un soldaat, un ridder, echt un ridderserie e tempo ey. Ok. Mi ta tin ocho aña, algo asina. Ok, this is a weird question. Ki parti di un persona su cara bo ta haya cu a wordo desaroya robes cu tempo? Nanishi. How come? Pasobra nanishi ta keda crece. Y hopi hende di edad tin nan un nanishi cu ta eigenlijk mucho grandi. Ok, true. Ki titulo bo lo pone pa bo bida? If you have to give your life a title. Forever young. Nice. I almost died 6 weeks ago of a heart attack, but forever young is the answer. How are you doing? Bo ta. I'm perfectly fine. Cuminamento pa tur hende den AOA. Wow, ok. Sí, AOA a salba mi bida, pero forever young, whatever you do. Kico ta bo prome recuerdo drentando scol pa prome bes como alumno? Un bia mas. Kico ta bo prome recuerdo cu bo tin pa prome bes drentando scol pero como alumno? So we go back, we go way back Sí, now. sí, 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 sí. Ki ta Mi bo ta, first mi ta memory? corda cu awe ta ke dia? 26? 26 di juni. Sí, awe ta dia di nacimiento di Paultje Korte. Paultje Korte tabata den mi klas, den prome klas di scol basico. Auto m'a puntr'e, Zullen we vriendjes worden? I'm, I'm a bit shy, I learned to live with it. Anto nos a bira amigo, nos no a wak otro pa cuarenta aña, pero mi ta corda cu awe ta haci aña. Nice. Dus esey ta eigenlijk. Sí. Awor, Sí. kico ta e prome recuerdo como maestro? E, e. Momento di mas cardinal den mi careda como docent tabata ta cu tempo mi tabata duna les aki na Aruba, cu m'a pasa e krijtje pa studiantenan. E dia ey m'a cuminsa cu they have to be in charge of the learning process y no e docent. Nice. Como docent step back. Nan ta na manda, Nice. guia nan en bes di. Ok. Si bo por a conta un storia por medio di un instrumento musical. Sí. Cua instrumento segun bo lo conta nos historia Sí. miho? So, Wow. es historia di Aruba. Sí. Si bo por a conte di un instrumento. Wow. Hop, mi ta pensa hopi si, si mi tabata mag di scohe entre ta un cantante, toca piano of violin. Mi no sa kico pa pa scohe. Pero pa beschrijf e, ay, mi ta kere piano. Mi ta mi ta piano ta casi un orkestra. Anto piano pa haci tur cos. Pa haci casi tur cos. Anto e storia di Aruba ta tin tin hopi rikesa, tristesa, cosnan positief. No, piano. E lo bira piano. Nice. Ok. Menciona tres persona di influencia Sí. cu bo lo kier sinta na mesa cu nan. Could be anybody. Sí. Living or dead. Sí. Y kico e topico lo ta? Mi tata. Ok. E m'a perde mi tata tempo mi ta tin 30 aña. He is my guide. He is my guy and he is my guide. That'll be number one. Como investigador, My role model, Jan Pauwik, cu tabata mi profesor y amigo. Okay. I would love to talk to him. And the third person would be e prome casá di mi tata, Arnie, e tabata yama. El a muri seis siman des, no, seis siman? No, menos, tres siman. Despues nacimiento di mi di dos ruman muhé. Okay. Anto semper tabata forma parti di nos famia. Nos tabata yam'é Moeke in de hemel. Semper e tabata ta parti nos famia, pero nunca nos a topa. I would love to meet her. Okay. 32 aña el a bira, 33 so el a bira. I would love to meet her. Awo imagina bo nan tur tres ta sinta hunto cu bo nun mesa. Yeah. Kico ta e topico? Oh, e topico, bida. Life. Life. Okay. Life. What to do with it. Ki otro topico di interes lo ta algo cu bo lo kier investiga? Music. Music. Sí? Music, ja, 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 ja. I'm, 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 mi, mi ta gusta musica. Semper mi tin musica clasico, moderno, reggae, salsa, whatever. Music Nice. is my thing. Ok. Kiko segun bo ta e logro di mas grandi di henter bo carera te cu awo? Wow. As a teacher, como docent, bo ta contribui na desaroyo di e talentonan di otro hende. Anto ora mi ta gewoon pasa den supermercado, mi ta haña un brasa di un ex studiante, I'm happy. Nice. That's it. That, that's what it's about. Bo ta un persona mas activo durante dia of durante anochi? Antes parti anochi, pero ora edad a cuminsa subi, Den dia. El, ja, el, el, el a cambia pa dia. Awor cua ta e plato local cu mas bo ta gusta? Stoba. Stoba. Si, carni stoba. Y cua ta e plato, sa cu no ta parti di e Ja. pregunta, pero cua ta e plato di Hulanda cu mas bo ta gusta? Soepvlees met zuur. Het zijn sopi di, di carni, bo ta, bo ta, bo ta cushina e carni den e sopi, anto pero bo ta come e carni despues di sopi. Ok. Si, cu zuur, cu, cu augurk, cos asina. Con bo ta haci pa corda tur alumno na scol? Pa haci corda Mi nan tin, mi y. tin un problema cu nombernan, pero mi memoria pa pa energia, experiencia y y y conexion emocional ta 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 fuerte. Ok. Anto ora mi ta wak hende den wowo mi sa kico nos ta comparti. Nice. Ultimo pregunta. Si. Bo ta bay haya chance, y mi a haci pregunta aki na algun hende caba, pa pone cinco obheto den un memory box. Si. E memory box Si, aki si. ta un kaha ku sea Si, bo si. perde bo Ja, memoria, si. por ta Ja, bay skucha ja. pregunta kaba? Eh, no. Ok, bo perde bo memoria, enton bo ta Si. bay bek na e sinku, Si, si. sinku objetonan Si, aki si. pa korda bo Si, riba si. sea momentonan Si. plasentero, Ja, famia, ja, etcetera. ja, Of ja. pa si un dia bo no t'ei mas, pa hende por korda bo. Kiko ta e sinku objetonan ku bo lo pone den bo memory box? Un lo ta un portret di Leontien Corafi, Ok. mi famia, i eigenlijk di henter mi famia, pero di nan dos en especial. Mi coleccion di musica, un cos cu nunca mi lo lo a hinca den ta mi bukinan, aunke nan ta importante pa mi. Wow, cinco, cinco ta hopi. Sí. Cinco ta hopi, sí, sí, sí. So te awor bo tin, bo tin dos, right? Dus Bo sí, lo sí, no hinca pot- bo bukinan? No, nee, Oké. nee, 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 nee. Oké. However important that is, pero e no ta, e, nee. Un kos pa splika e tempo ku m'a biba aden, por ta gewoon un laptop. Oké. Un laptop ta gewoon, oh, what is a laptop? I think that esei ta un testigo di e epoca cu mi a biba aden. Pero pa ter tur hende por ta cu mi lo a hiba un floppy disk. Pa niun hende sa con kico esei ta. What is that? Un floppy disk. Wow. Cinco. Dus jou eigenlijk bo tin tres. Si, ja. Potret, laptop, musica, coleccion Si, di musica. ja, ja. Un piedra di Aruba. Riba Ok. graf di mi tata semper tin un piedra chikito di Aruba. El a bishita Aruba un bes. Ok. Anto un pida di Aruba, un pida di Aruba, whatever, whatever. No por ta hooiberg, algo otro tambe ta bon. Ok. E probablemente algo pa expresa mi parti Hulandes. Soufflés met zuur. Good one pa caba cune. Hey, Luc, hopi great di por a conversa Sí. cu bo, di por a Sí, conoce tabata bo tiki echt mas een di honor. cerca. Sí, sí, yeah. Nos ta casi yega 2 ora di conversacion. Wow, Yes. hola. No tur ora bo ta sintié, Sí. pero mi ke gradici Sí. bo masha hopi Sí, mes. nee. Mi sa cu tin hopi Sí. mas informacion. Sí. I na tur esnan cu a mira nan tabata hopi Sí. contento di por a Sí. haya mas informacion. Danki, Ba, danki. bo a Sí, piek nan yeah. curiosidad. Sí. Pues nos ta nos ta konsehá boso pa bishita kolekshon dòt aw, Sí. bishita wiwaswi dòt nl, Sí. pa bo kuminsá hasi investigashon. Kisas bo lo deskubrí kosnan ku bo no tabata sa, por ta komo historia di bo Sí. mesun Sí. raisnan komo famia. Pero ta importante pa nos sa di nos historia, pa nos ta mas konsiente di unda nos ta awe, unda nos ke bai mañan. Pero danki pa tur loke bo ta hasi. Sí, Danki pa hasi super. nos konsiente, Sí, sí. hopi mas konsiente, kada biaha di kiko ta nos historia Sí. i yuda nos forma nos Sí. identity den nos Sí, kabes. ja. Kiko ta e ultimo mensahe ku bo lo ke laga atras awe? Ban hasi tur kos huntu. Nice. Sí. Danki, Luc. Hey, tabata un honor. Na boso ku a join awe nochi, hopi danki. Boso sugerencia, boso ideanan semper ta bon bini. Boso por manda mi un mensahe na 569 5442 via WhatsApp of via Facebook nos por comunica. Pero nos tin programanan hopi interesante prepara pa abo pa e proximo edicionnan aki. Pero un bia mas hopi danki pa tabata den sintonia. Bon siman ainda. Tur cos bon. Nos ta topa djaranson awo den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Feliz anochi. Tur cos bon. Un brasa hopi fuerte. Take care.